Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Ciki ngendot. Kembali lagi di konten Kata Baba. Tentunya hari ini gue mau konten masak aneh. Biasanya kan gue masak barbar. Masak barbar. Barbar. Ih, kagak bisa R gua. R. R. Kayak Denise gua. Oh iya, ngomong-ngomong tentang Denise, itu Denise sama Uya Kuya settingan apa asli sih? Nah, makanya Anda nonton gak dari awal? Ya saya emang nggak mantau dari awal, Mpok Dewi. Makanya saya nanya, nggak tahu. Cah. Sekarang kita ambil peralatannya. Peralatannya apa baik sini? Tutorial masak aneh. Yuk, nih. Gua perlu ini doang nih. Ini panci, sodet, nah, sama plastik. Nah, kayak apa videonya? Langsung kita bikin. Let's go. Dengan sebal aja, ngapa tahu. Oke, sekarang kita mulai ya. Ternyata kita perlu tutup kaleng sama sisir. Nah, langsung kita mulai di tutorial masak aneh. Yuk. Iris bawang udah rata, cemplungin. Iris bawang udah rata, cemplungin. Ah, tunggu sampai matang. Campur garam, terus mecin, terus masako. Jangan lupa diaduk sampai rata biar bumbunya ngeresep ya, para ibu-ibu semua nih. Nah, selesai itu masukin jeroan kambing sampai rata semua, pasir, pasir undur-undur, dioseng lagi sampai rata. Terus ya, cuman orang-orang beriman yang bisa melihat masakan ini. Kita bisa sajikan, langsung masukkan ke piring. Ya, jangan lupa dicampur sama saus ya, tuh, kecap. Nah, siap saji. Iris bawang udah rata, cemplungin. Nah, tunggu sampai mateng, campur garam, terus mecin, terus masako. Jangan lupa diaduk sampai rata biar bumbunya ngeresep ya, para ibu-ibu semua nih. Nah, selesai itu masukin jeroan kambing sampai rata semua, pasir, pasir undur-undur, dioseng lagi sampai rata. Terus ya, cuman orang-orang beriman yang bisa melihat masakan ini. Kita bisa sajikan, langsung masukkan ke piring. Ya, jangan lupa dicampur sama saus ya, tuh, kecap. Nah, siap saji. Begitu kiranya ya tutorial masak aneh. Nah, kita kembali ke berikutnya. Tutorial masak mie, taruh pala, guyur air panas. Nah, sekarang di tutorial masak mie, kita perluin benda plastik doang. Nah, ya kan? Simpel. Begitulah dunia dubbing-dubbing. 3, 2, 1. Tutorial masak mie, taruh pala, guyur air panas, tutup pakai lem panci emak gua nih, semprot pakai hair dryer, buka, aurin bumbu, sendok, lebok. Selamat sarapan pagi, mangkok baru. Tutorial masak mie, taruh pala, guyur air panas, tutup pakai lem panci emak gua nih, semprot pakai hair dryer, buka, aurin bumbu, sendok, lebok. Selamat sarapan pagi, mangkok baru. Kaget. Setelah masak mie, kayaknya kita ada undangan ulang tahun gitu. Seorang suami yang ngasih surprise seorang istrinya yang lagi ulang tahun. Kayak apa sih itu resenya suami yang ngasih surprise istrinya ulang tahun? Langsung ke video. Tutorial kasih kejutan istri ulang tahun. Banting sepeda, tutup pintu, taruh kunci, tutup pakai bata, enjut sepeda, belanja kiong 6, kepiting 2, lempar, mampir ke toko kue basah, ambil kue ulang tahun nih, saya ambil nih, enjut sepeda, banting, angkat bata, buang, ambil kunci, buka pintu, buang kunci, tendang pintu, banting sepeda, ambil keong sama kepitingnya, buka pintu dapur, lempar ke kuali. Buka pintu, buset masih ngepel be ulang tahun. Ambil, lempar sapunya. Happy birthday to you. Nih kembang. Nyengir lu pitak. Tendang bangku. Seret bini, suruh duduk. Kepiting, kiong, kerang. Kue ulang tahun. Buka. Nyalain korek, bakar lilin, selamat ulang tahun yang ke-81, buang korek. Jangan lupa make a wish. Jangan ditiup pakai ini aja. Tuh kembang, nyengir lu pitak. Habis melihat bininya ulang tahun, kita lihat video selanjutnya, yaitu video jamet yang goyang dengkul kaki kiri, kaki kanan. Gue perlu orang. Nah, sekarang kita udah kedatangan nih buat bantuin isi suara. Kita mulai nih yang kata dengkul otek itu, Oke, kita yang mulai. Bocah jamet bajunya kayak catur. Ayo, masa kita kalah sama jamet. Iya, yang begitu. Ya udah, ayo. Tiga, dua, satu. Yo yo yo, bisa yo, yo yo. Ayo bisa yuk. Yo, Ya kali enggak. Kali kagak bisa, masa kalah sama bocah jamet apa? Tiga, dua, satu. Kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, dengkul otek, kaki kiri, kaki kanan, dengkul kopong, dengkul kopong, dengkul kopong, dengkul kopong. Ini salah nih bocah nih, salah nih. Yuk, yuk, bisa yuk. Yaudah, yuk, Masa gas. Kalah sama boy band betis. Gas Yuk. aja lah, yuk. Bentar, Ayo. bentar, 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 bentar. Lu lama banget main Bentar, kamera. tungguin gua, bro, ayo, yuk, Ya. yuk. Tahan. Kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, dengkul otek, dengkul otek, dengkul otek. Kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, dengkul kopong, dengkul kopong, dengkul. Salah lu. Ini salah nih. Jogetan jamet udah, ya. Kayaknya habis joget itu kita gerah. Orang namanya habis gerah-gerahan pasti perlu mandi. Ya kan? Hah, kita lihat bocah-bocah cewek mandi. Tadi jamet pada joget, sekarang bocah cewek pada mandi. Heh, kita lihat videonya. Las. Caca. Cakep. Ajeng. Ah, lama nih. Ah, Dewi. Iya, Rike. Iya, Cahyani. Cahyani takut-takut Cahyani. Tenang, ntar abang tolongin pakai tali, ayo. Iya, awas ada lembu. Yo, tuh. Hei. Mandi di kali udah. Yang namanya habis mandi itu badan dingin. Kayaknya enak ngerujak. Gimana kalau kita ngerujak? Tapi ini ngerujaknya bukan ngerujak buah. Kayak gua kan ngerujak buah nih. Ya. Nih kayak ini nih, rujak buah jambu kristal. Kalau ini bukan ngerujak buah, tapi ngerujak apa? Ngerujak semut. Iya. Hai Gayung, nah gue mau kasih tahu lu nih, paling enak siang-siang ngerujak. Nah apalagi tengah-ngari di pinggir kebun. Kalau di rumah lu nggak ada cabe, make semut rangkrang kayak begini nih. Tuh, ya. Di rumah gue kebetulan nggak ada cabe, jadi gue make semut rangkrang. Enak ada kroto-krotonya, bukan main. Sedep banget kelihatannya kawan. Nah, selamat ngerujak. Wah, bukan main dah. Paling pedes di bagian pantatnya pokoknya tuh kalau lu mau tahu. Silakan coba dah. Set. Buset, abis ngerujak kayak perut kita panas. Kalau perut panas biasanya lapar. Kalau perut lapar biasanya perlu dorongan nasi. Nasi. Makan nasi dulu ya. Waduh, Agung lagi makan apa Agung? Nasi kecap. Nasi kecap. Nisa lagi ngapain? Lagi mata naci. Mata naci? Makan nasi? Iya mata naci. Kan gue orok gue mau ngomongnya begini. Oh iya. Malu mana buset makan sampai pada blokot begitu. Ya ilah endah. Dah anak lu tuh. Seng. Oke, terima kasih ya yang udah pada nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah gayu.